Daamid ja poistüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja Aleksandr. Tere. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 463, see on episood, mida me kohe kindlasti 100% salvestame esimest korda. Ma eile öösel harjutasin neid nalju uuesti. Ma loodan, et te harjutasite ka nende peale naermist uuesti. Absoluus, ma ei mäleta mitte midagi. Seda parem. Ühtegi nalja ei mäleta. Oi, plinn. Aga egas midagi, alustame algusest, mida me raiskame aega. Kommentaarid Discordis, Mr. Big Pipi Labadaba Ding Dong ütles. Kas saaks saatele panna mingi taustamuusika, kui animest räägite? Puhata ja mängida podcastil oli vahepeal, kui Nintendo asjadest jutt oli, siis sai kiirelt edasi keritud ja kuulatud, kui antud taustamuusika lõppes. Ei. Ei, me ei räägi nii tihti ka minunast animest, me ei ole anime podcast. Ja semmoselt vahel on teile allaniga läinud lappama, kus te olete mingisugustest animetest ja mangadest ja mis see hentaidest rääkinud? mis nii hentai? Et selles mõttes, et mina, siis see on see, et kus mul hakkab peas käima, see mingi lifti muusika. Siin kohal võime soovitada Toki Tokit kuulata, kui on huvi anime vastu on. Ma mõtlesin, et sest tuleb siin kohal võime soovitada erinevaid animesid, mida vaadata. No, ma võin soovitada ka. Tavai. Soovita. Mida sa soovitad vaadata? Ma tegelikult ei vaata. Avatari. Ma vaatan tüdrukute animesid. Mis see tähendab? Hentaid. Et mis on mõeldud teismelistele tüdrukutele. Ei, seda parem, ma arvan, et Mr. Big Pipi nagu ekstra naudiks seda segmenti, kui sa seda soovitad. Mul kohe huvi. Kohe huvi. Ütleme nii. See näiteks Nana on üks, mis me vaatame praegu. Mina ausult öeldes, ma ei tea animest mitte midagi. Ma olen vaadanud mõned Ghibli filmid ja Makoto Shinkai filmid ja püüdsin vaadata Cowboy Bebopi mingi 10 aastat tagasi. Aga ei ole kunagi jõudnud lõpuni. Ja nüüd, kui on nagu elukaaslane, kes armastab animed, siis vahel ikka istud ja piilud. Ja siis mulle nagu see Nana värk hakkas nii meeldima, et ma nüüd ei luba ilma minuta vaadata. Ja nii see nüüd läheb. Et kui tahad läbi elada mingi esimest armastust ja arvad, et tahaks olla teismelise tüdruku naha sees, siis ma soovitan. Või siis voonakeste vaikimist. 18 pluss ikka selles mõttes. Tüdruk on. Anime on normaalne. Ei, ma nüüd asja küsida, et kas suur tüdruk on nagu teismeline tüdruk. Kas ta on 12 või ta on 1000-aastane draakon, kes on 12-aastase tüdruku kehas. See on mingi Nana lugu või? Ei, see on sõike mingi anime meem. Okei. Pervertide õigustused. Siin siis võib teoreetiline muusika lõppeda. Ja anime jutud siis lõpevad. Ei, nüüd me alas hakkame pihta. Ma olen treilevid praegu. Sten meeles palju Toki Toki episoodi. 40 episoodi. Et Mr. Big Pipi leiab sealt kindlasti endale kuulamist. Võib muusika taustale panna, kui väga tahab. Ükskõik millise, endal vabal valikul. Igatahes, need olid kommentaarid. podcast@level1.ee on maili aadress, kuhu saab saata Discord, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, kõik muud kanalid, kus te arvate, et me leiame need kommentaarid üles. Sinna saab neid jätta. Räägime aga päris asjadest. Räägime mängudest ja alustame selle kõige populaarsema mänguga, mis praegu üldse eksisteerib. Ja selleks on Helldivers 2 ja mida ka isegi Andri on mänginud nüüd. Selle salvestuse ajal. Olen. Mida sina arvasid? Tegemist on geneerilise kolmanda isikuvaates tulistamise mänguga. Miks sa kasutad selle eessõna geneeriline? Sellepärast, et ta näeb välja. Ta ei ole, on ju. Tema identiteet on tegelikult natuke enamat, aga nagu see esmamulje on see, et see näeb välja pruun, täiesti suvalised mingid geneerilise ülesehitusega kosmose sõdurid tulistavad mingid roboteid ja putukeid. Aga seal ju tegelikult, kui sa võtad kas või selle tutoriali lahti, siis see mäng teeb väga palju nalle selle geneerilisuse üle. Küll, jah. See on nagu räägelt lahe. Ja eile mängisin siis seda, kõigepealt mängisin serverisse sissepääsemismängu kuskil 10-15 minutit. Samal ajal mitu erinevat inimest Discordis kirjutasid mulle, noh, kas sa said mängu või? Aga nüüd? Nemad ilmselt olid seda mõned tunnid kauem mänginud serverisse ootamismängu. Aga ma ei tea, mulle
mulle väga meeldis. See tulistamismehaanika on seal tuusma, kui ei saanud mitte midagi sellest aru, eriti sellest nii-öelda minimängus, kus sa siis saad mingit turretit või surnud tiimikaasast ellu äratada või see, kus sa pead võtta neid mingit nooltega. Et nüüd ja põned nagu... Konami koodi sisse. See on päris pull. Et see oli nagu, sellest ma sain võibolla mingi tunni pärast aru, aga ma väga ei süvenenud ka, sest et mu mõte oligi see, et ma lendan nagu peaes mängu sisse ja mingi suvakatega ja vaatan, kuhu nemad lähevad ja jooksen neile järgi. Ja siis eile öösel mängin, üks hetk vaatan Sander, kasutanimega Palus on muga kõrval tapmas putukaid, mis oli päris lahe, et me nagu ei olnud kõnes, aga mitte midagi. Siis ma jooksin tema järgi, ta tundus natuke rohkem teadat, sest ta oli level 7, teised olid level 1, kellega ma mängisin. Ja siis me tegime mingit eriti pikka ja tüütud missiooni, mis oli öösel, seal oli seal mingi liivatorm ja siis need mingi putukaid, siis tegelikult sa ei näe mitte midagi ja siis see on nagu siuke, noh, siis need mingid need helid, kuidas mingi kärbes lendab kuskil siin ühel pool ja mingid siuksed asjad hakkavad nagu nii hästi tööle ja siis teed oma see 20-30 minutit, et see need missioon on ja siis jõuad sinna sellesse kohta, kus sa võid siis nagu selle lennuk endale järgi kutsuda ja siis hakkad siis seda baasi kaitsma enne, siis mingi 1 minut, 30 sekundit, 10 sekundit ja siis näed lennuk tuleb ja siis viskab serverist välja. Oh no. Mõnus. Ja siis on nagu mõtled küll, et jah, et kell on juba pool kaks, et võibolla peaks magamine, aga tegelikult tahaks räägelt veel mingida. Ei, sellel on hästi hea mõnus fiil on, see tulistamine on sõike hea tunde tekitab, et ei ole sellist keskpärase tulistamismängu tunnet, et noh, et vajutad nupule ja näed, et kuulid väljuvad sealt püssist, aga nagu mitte mingit emotsioone ei ole ja siis tundub nagu mingit kredima plastmass relv hoiaks käes. Et siin on nagu mingi feedback olemas. See, et jah, tulistamise mehaanik on tuus, aga asi, millest ma ei saanud aru, on see, et mida nende saadud valuutadega teha. Et kas su põhimõtteliselt ainus asja ongi see, et sa saad mingit kosmeetilisi kostüümi lahti osta ja mingi lahedam välja näha? Või? Teoreetiliselt. Et siis on nagu pointless natukene. Sest et nagu ma ikka tahaks, et seal oleks, ma nüüd sain selle relva teema. Ma ei tea, eks sinna peab natuke rohkem süvenema, et meil on nagu mingit selleks paar tundi all, et selle põhjal vist täit seda elamust üle edasi ei kanna, aga mulle meeldib see, et ta on nagu niimoodi naturaalselt hästi populaarseks muutunud, et keegi nagu väga midagi ei oodanud sellest mängust, Helldivers 1 on noh, tore, väga unustatav asi ja siis ootamatult on nagu plahvatanud Helldivers 2, et seal mingi klipid levivad sotsiaalmeedias, üks mu lemmikuid on see, et kuidas üks tüüp viskab granaadi sinna putukate poole ja siis nagu muu seas üks putukas liigutab enda kuredi maa kombitsat ja see granaat lendab tagasi selle tüüpi peale ja plahvatab, et nagu sellised asjad on hästi lahedad. See on see Helldivers 1-ga ma eile mängu ostmisprotsessis mõtlesin, et okei, et Steamis maksab 40 eurot, on, et vaatab, kus saab odavamalt. Ja siis läksin siis Eesti börsi ettevõttesse punktid.ee ja vaatasin, palju seal maksab Helldivers 2. Saad Helldivers 1 aasta. Peagu nice. Sama hinnaga. See on mõnus. Et teist ei olnudki. Oota. Punktid, vaatame, kontrollime üle, mis see seis on siin tõesti. Igal juhul eile Helldivers 2 seal ei olnud ja siis ma võtsin ta kuskilt selle leedukate Enebast ossin 33-ga. Kui sa avastasin, et mul see konto pole raha isegi natuke, et siis see on 29-ga. 2299 on esimene osa. Aga see on ka kallis tavahind 29.99 on siit maha kripsutatud, Steamis 19.99, nii et mis sa peaksid ostma ja Helldivers 1 on siis mis see 10 plus aastat vana juba 2013-14 tuli PS4 peal oli 15 on PC peal minust oli PS4 peal ka 15 või? Et ta ei olnud nagu launch title või PlayStation 4 jaoks, aga kuskil sinna algus aknas see Helldivers 1 mina mängisin ammu mingi 2015 või olla 16, kus see välja tuli ja kõik need mehaanikad, millest te räägite, et need olid tegelikult esimeses ka olemas. See sama Konami koodi sissülemin, see oli täpselt sama. Ja see... Mis kõige ei mängid seda? See peale, see kui sa kutsud seda airstrike'i oma vaenlase peale ja sa saad näiteks kogemata oma sõvra peale seda kutsuda, see oli seal täpselt sama. Et mis ma tunnen, et võibolla esimene Helldivers tegelikult oli päris hea mäng. Aga kahjuks ei saanud piisavalt tähelepanu, võibolla sellepärast, et ta oligi top-down, siuke kahe twin-stick shooter on ju. Ja mis nad tegid on, võtsid selle
mängu aluseks ja tegid seda kolmandast isikuvaatest ja natuke lihvisid tulistamist ja muid mehaanikaid ja nüüd õnneks plahvatas ja nüüd vist läheb hästi ka. Mm-hmm. Kuidas see DJ Khaled või mis ta oli nüüd, Suffering from Success on ja seda meemi on nagu visatud ringi päris palju ja loodetavasti, noh, nagu ka oli Palworldiga, siis Helldivers 2-ga kuskil kuu aja pärast see hype nagu hakkab langema ja siis on kindlasti, neil on rohkem, nad saavad oma serverit võib-olla korda, sest täna ma just lugesin, et see probleem serveritega ei ole see, et nad lihtsalt ei saa osta juurde seda serveriruumi, vaid see, et mäng on üles ehitatud nii, et seal backendis, mängu koodis peab muutma asju selleks, et see nagu läbilaskus oleks suurem mängijate jaoks. Jah, see oli ju tegelikult, vaata, kui sa valid missioonis, on ju seotud sellega, et ala palju kuskil regioonis mingisugused mängijaid on ja palju siis nii-öelda sellest alast siis demokratiseeritud on. See super democracy on ka päris naljakas asi. Tegelikult see on nagu sitaks naljakas. See intro on nagu nii naljakas, siis ma tapsin ennast selle alguses ära kogu aeg, siis ma ei saanud sellest võtta, kus on need kaks turretit on, ja siis, et nagu, et jääd, hüppa siin, ja siis ma nagu mõtlesin, et okei, et äkki see on see mehaanika, et ma hüppan siis, kui turretit lasevad mind, sest et siis ma nagu hüppan läbi kuulidest, nagu Matrix, ja siis tegelikult hüppasin kogu aeg kuulidest. Siin Helldivers 2-ga võib meenutada kõigile Starship Troopersit, nagu me tegime ka kuskil minu unenäos kuskil hiljutises. Nagu oleks rääkinud sellest. Et kui see Starship Troopersi nii-öelda teema ja vibe ja atmosfäär meeldib, siis kõik see on üles ehitatud selle Starship Troopersi nii-öelda põhifilmi peal. Seal on mingi suurem frantsiis, aga see põhifilm on see, mis ka nagu satiir kogu selle liberaliseerimise liberation ja vabastamine ja demokraatia ja see hüperdemokraatia, mis iganes ta on, et kui on huvi nagu selle atmosfääri ja siuke vibe ja vastu, siis soovitan Starship Troopersit. Mul eile mängides tuli küll uuesti isu peale, siis ma mäletan, et seal oli see koht, et umbes, et ma arvan, et see oli sellest filmist, kus siis üks sõdur küsib selle kapteni käest, et miks me õpime noha võitlus, kui me saame nuppu vajutada ja siis kõik lendab õhku ja siis see kapten viskab talle läbi käe. Et noh, et aga siis sellepärast, siis nagu käsi on kuskil millegi vastas kinni nohaga, et aga sellepärast, et nüüd sa ei saa nuppu vajutada. See on vist see ka, et I've done my part. See meil. Ma ei mäleta väga palju sellest filmist. See tulebki uuesti vaadata. Jah, just. Parendavalt teisel monitori peal käima sellel ajal, kui sa mängid. Double immersion. Mulle meeldib see, et eelmises alvestuse ajal oli mingi, ma ei tea, mis oli 411 000 kasutajad Steamis. Praeguseks on mingi 457. Nii et see number kogu aeg kerkib. See peak. Ja selleks läks vähem kui 24 tundi. Kõik teised mängud Steamis on ju väga kaugel maha jäänud praegu. Just vaatasin mingi GTA-ad mängis mingi 60 000 inimesed. Kes viitsib GTA viite mängida? Jesus Christ. RP serverid. Fucking get a life. RP päris elus. Me oska vastata. Üldse ei saagi. See on vankumata loogika. Sest et sinu pole seda lahti lukustatud. Seda vestlust. Oi, plää. Aga Helldivers 2 ja tõenäoliselt eesootavatel nädalatel räägime sellest natukene veel. Räägime natukene niimoodi pingpongitades. Sassa, sa tegid ka siin kahe solvestuse vahel ühe mängu läbi. Jaa. Dead Space remake. Mina olen siuke aeglane mängija, et ma ootan pigem millal mul mingi mängu tuju tuleb ja siis nagu ma hakkan seda mängima, et ma ei hüppa, ma väga harva hüppan kohe värske mängu peale. Ja Dead Space remake on üks neist, mis ma tahtsin ammu mängida, sest see on nagu Half-Life 2 mul. Ma alustasin seda 3-4-5 korda viimase mingi 15 aasta jooksul ja igakord kuskil lõpetasin mängimise. Ja remake oli siuke ideaalne aeg seda läbi teha ja
mis mulle tundus kõige rohkem on see, et mäng oli minu jaoks kuidagi liiga pikk. 12, spoiler alert, chapterit on seal sees. Ja mingi hetk asjad lihtsalt tundub, et ei liigu kuskile, vaid lihtsalt jooksed ringi, teed mingid veidraid asju, mis on äge vaadata, nagu oleks film või mingi cutscene või mingi sükke värk, aga kui sa ise nagu see Dead Space'i pea tegelene kõnnib on ju aeglaselt, siis juba hakkab nagu, et mõtled, et no võiks juba, võiks. Kus on see shifti nuppa enne? Et võiks nagu juba ära lõppeda. Aga lõpuks, kui mäng sai läbi tehtud ja kogu see nagu lõpp nägin ära, mis seal juhtus ja lõpp nagu arvamus või lõpp siuke mulje on hea, pigem hea. See võttis küll aega, võibolla see on juba see, et pärast, ei ole enam nii palju aega, nagu 10 aastat tagasi oli mängimiseks on ja mängude mängimiseks, et tahaksid kuidagi konkreetsemat ja kokku surutud rohkem kogemust, mängu kogemust. Aga ikka oli väga hea. Ja juba lugesin, nii-öelda, mis toimub teises osas ja mõtsin, okei, kas oleks nagu mõtekas kohe seda alla laadida, et Game Passis on kõik 3 Dead Space olemas, kaas arvatud visual novel, mis on seotud nende mängudega. Aga mõtsin, et mitte täna. Teeb väikest pausi Dead Space'ist. Kuidas see atmosfäär tundub? Kas see sinu jaoks on õudusmängud õudsed või mitte? No, Dead Space, kui see välja tuli? Kui keegi siin on sama vana kui mina ja te mõlemad olete. Nii et... Minu mõelest me oleme isegi vanemad. Jesus Christ, okay, thanks. Fucking old siis, people. Siis, no, mäletame, kui see välja tuli, siis selle ümber oli väike draama, et see on õudusmäng, mis baseerub, kuidas need jumpscares. Mm-hmm. Kui miski välja hüppab ja mingi ja sa peaksid kartma. Ja aastatega mulle tundub, et see kuidagi see vastandikus selle lähenemise vastu muutus leebemaks. Inimesed nagu on vastuvõtlikumad selle jaoks. Ja mulle tegelikult... Praegu õudusmängud minu mõelest ongi ainult jumpscare'i peale üles sehitatud. Jah. Siis see oli... siis olid sellised mängud nagu Penumbra, kui me eksi, mis oli nagu päriselt sellised irmus teistmoodi. See oli sarnane... mis oli amneesia, Penumbra, nad on nagu ühest siuksest. Penumbra Overture. Ja neid on mitu mängu, et need on siuksed väga klassikalised, kus sa kõnnid, sul ei ole relva ja siis sul on hirmus ja sa ei näe monstrit, aga ta on kuskil seal ja nii edasi. Ja Dead Space läks nagu seda lihtsamat teed, nii-öelda populaarsemat teed. Et ehitada üles oma loogikat jumpscare'ide peal. Ja mulle meeldis. Ma ütleks, et ma oleks nagu kogu aeg mingi külmas igis värisemas seal, et mis edasi juhtub, on ju nagu vaataks mingi Jaapani horrorfilmi vahel, et siukest mulle ei olnud, aga mõned stseenid olid siuksed nagu šokeerivad ja mitte sellepärast, et keegi järsult hüppas kuskilt välja. Seal oli siukseid momente, aga neid oli vähe. Ja nagu mäng näeb suurepärane välja, Series X-i peal vähemalt, kui on hea arvuti, siis arvuti peal ka ja PlayStation 5 peal ka, ma arvan. Isegi parem, ma arvan, arvuti peal. Ja, kindlasti, et saab sättida asju. Ja... Nii, kas mõtlesi midagi valesti või? Ei. No, kui me räägime arvutist, siis kui sõltub sinu videokaardist muidugi, arvestades videokaardide hindu praegu, siis ei pruugi. See pea 4000 ostma. Ma ei tea, kui sul on graafikakaart lahjem kui konsooli võimekus, siis ei ole mängur arvuti, siis on lihtsalt arvuti.
Kui tööläppar. Kui on lahjem kui PS4, siis ma ütleks, jah. Aga PS5 ei ole tegelikult üldse nii lahja enam. See on, mis ta oli nüüd mingi 30-70, kui me vaatame RTX-i, siis see on umbes sarnane jõudlus. Ja see ei ole siuke kaart, mis ta nagu ei ole nii odav. Aga igal juhul mäng on siuke hea, pikk film ja mina ei tahtnud üle pingutada nii, et ma mängisin easy peal. Ärge nüüd, kuidas? Ei, see on ainuõige. Okay. See on ainuõige viis, kuidas õudukaid mängida. Et ma, on mõned mängud, mis ma mängiks nagu raskematel astmetel, aga see on siuke, et ma tahtsin diivani peal maha istuda ja chillida mingi jutat puldi kätte ja lihtsalt mingi klikad pärast tööd. Tahaks chillida, ma panen siin ühe õuduku peale. Kumb tuli enne, kas Dead Space või Doom 3? Doom 3, jah. Aga Doom 3 tegelikult oli ka juba jõud jumpscare'ide peale suhteliselt palju üles ehitatud. Doom 3 olid paljud suuremad probleemid. Ei, no seda kindlasti. Aga ta oli... Jah, ta oli küll. Ja ma just nagu mõtlengi selles kontekstis, et mis on nagu sellised nii nimetatud õudusmängud, mis kogu oma õudsuse baseerisid. No aga Doom 3 on ju sul ikkagi, sa kerid pinget ka sellega, et sul on selline piirav mängumehaanika, mis lubab sul hoida kas taskulampi või relva, aga mitte kahte korraga. Tõsi. Et nagu igas politseifilmis, kui sul on, kui sa paned mingi üks teise peale. Kohe on valmis, aga ei, mitte kui sa oled nagu Marsi peal, siis sa oled... Oh, ma ei suuda kahte asja korraga. Ma arvan, et lihtsalt see Doomguy biitsepsid olid nii suured, et ta nagu ta ei suutnud panna, sest et... Sa oleks võinud panna siia niimoodi siia vahele. Jah. Niimoodi, sihid. Jah. Ta lihtsalt lööd kinni. Ei, muidugi, kindlasti. Selged pildid. Eelmises episoodis lubasin rääkida sellisest asjast nagu Foam Stars. See on siis... Square Enixi multiplayer mäng, mida kohe, kui see välja kuulutati, hakati võrdlema Splatooniga, aga ainult lihtsalt, et Foam Star siis tulistatakse vahtu välja, mitte värvi. Ja nüüd, kui on mängitud, mis on siis 4v4 multiplayer on see, ja nüüd, kui on mängitud, siis ta on natukene Splatoonist kaugem, kui esmapilgul võis arvata, et seal ei pea mitte areeni katma, selle vahuga, vaid lihtsalt vastastele pihta saame, et siis ehitada nende ümber vahu mulli ja siis nendes surfilauaga sisse sõita, et nad elimineerida. Ja siis piisavalt elimineerid, siis tekib sinna kaardi peale tähtmängija, võibolla mitu, ma ei saanud aru kunagi sellest. Ma tean, et meie tiim alati kaotas, sellepärast, et kõik teised olid nii halvad. Aga siis tähtmängija tuleb elimineerida ja siis tiim võidab, mis nagu just kui teeb kõik selle eelneva täiesti mõtetuks, sellepärast, et seal lõpus on mingi punktide lugemine ja sa vaatad, et see tiim võitis 0-3 ja sa mõtled, et kus on nagu see ülenud kaks punkti tulid, et elimineerid ühe mängi ära, aga mis see punktisüsteem üldse siin loeb? Küll aga näeb kena välja. Minu arust, sest tal on lahe stiil. Nii palju, kui mina mingid mänguvideod on vaatanud, siis see stiil on nagu mitte midagi ütlev. No, eks see on nagu suga hästi maitse küsimus. Mr. Big Beepi la tabataba ting tongile näiteks ei meeldi, sest see on nagu selline anime värk rohkem. Selline futu ja neon ja suga cutesy-vutesy. Eks siis suunatud väga teadlikult Nintendo fändi. Kas just seda? Ma arvan, et lihtsalt selline... See üleüldiselt sellise stiili... harrastajatele. Kas see PlayStationi auto võitlusmäng, mis oli, kas see oli sarnases stiilis või... Vist oli, selles mõttes nagu Destruction All-Stars oli see, ja me jõudsime meile, tähendab ja praegu jõudsime. Destruction All-Stars... Pigem oli ju Destruction All-Stars proovis siuke natuke stiliseeritud fotorealism olla, minu meelest. Nad kõik on nagu sellised...
veits Fortnite-ilikud. Foamstars on natukene vähem, kuna tal on nagu rohkem seda neonfutut, aga Destruction All-Stars tundub ikka nagu selline full Fortnite olevat. Tegelikult. Ja Fortnite on Fortnite. Ja Fortnite on Fortnite, lihtsalt nagu sa tead, kui sa ütled Fortnite, siis sa tead, mis stiil kõik need teised mängud on. Foamstar siis on mikromaksed ka olemas, sa vaatasin, et seal on mingid osad kostüümid on, või kostüümipakid on mingi jabura hinnaga, mingi 40 eurot ja sinna pluss, et mille jaoks ja kes seda raha maksab sinna ja kes üldse maksab selliste mängude sees, kus sa juba eos tead, et see on hästi üürikese elueaga. Aga Helldivers siis on ka mikromaksed. Jah, seda küll. Aga noh, nagu seda populaarsest vaadates, et kui sa tuled nagu hiljem sisse, siis sa võid natukene julgemalt sinna raha sisse kütta ja mõelda, et oh, et seda tõenäoliselt mängitakse nagu kauem ka, et mul on nagu mõtet siia raha panna versus nagu Foamstars või Destruction All-Stars või see kuretima... Issand jumal, mis see EA võrkpalli või rahvastepalli mäng oli? Ball game. Ma olen seda googeldanud vist juba. Knockout City. Nagu sellised mängud, kus on ka nagu mingid mikromaksed ja kostüümid ja värgid. Ubisoftil oli mingisugune rullus. Roller Champion. See vist on veel alles. Kuigi sellest räägiti, et võibolla kaob ära, aga see oli kuulud Roller Champions on veel alles. See taheti ka ju teha e-sporti mänguks. Jaa, muidugi. Kui sellest on nagu selles kontekstis on tuus, et ma saan aru, kus tuleb mänguarendajate soov ja vajadus kompida seda e-spordi sandrit sellises formaadis, kus ei oleks vastase tapmist. Sest tegelikuses, noh, olles siin olümpiakomitee inimestega ja igasuguste ministeriumitega natuke rohkem viimasel suhtend, siis tegelikuses väga otsitakse just sellist teost, mille siis kaasata kogu selle olümpialiikumis ja selle asja raames. Praegu meil ongi ju mingi VR, Taekwondo, Just Dance, Gran Turismo, siis Fortnite tehtud mingisugune laskmismäng, kus sa lased mingid märklauda, mida tegelikult nii keegi ei mängi. Ja siis noh, praktiliselt ongi. Ja siis tulevad nagu need päris treeningvahendid, e-sport, kus on siis lihtsalt mingisugune digitaalne ekraan pandud külge, aga seda nii-öelda e-sporti mängu, kus siis kõik nii-öelda see tavasport ja e-sport siis ütleks, et jah, et okei, et see on siis see mäng, milles me hakkame valima päriselt parimat siis läbi olümpia mängu, seda hetkel ei ole. Foamstars selleks ei saa, sest see on suhteliselt nagu when it's all said and done, siis ilusa kestal on selline keskpärane mäng, tulistad seda vahtu sinna ja siis kui vastaste vahu sees mütad, siis oled mega aeglane ja see on mingi 50% sellest matchist. Lobis on mingi, sul on nagu mingi selline hub area. Splatoonis oli ka, Splatoonis oli lahe, et sa saad seal kuredi linnakest avastada iga nurga taga, võib olla ka mingi uus asi ja siis siin selles mängus on sul hub area, noh, ma ei tea, mingi selline lounge või kus sul on mingid pood ja värgid. Ja see on lihtsalt hästi palju tühje ruumi, mida sa ei kasuta ära. See on mingi suur tantsuplats, nagu fucking suur tantsuplats. Ja siis seal lõpus on mingi helikopter, kus sa saad minna, kus on nagu nii-öelda selle multiplayeri menü, et vajuta siia nupule. No sa saad suvaliselt startist ka minna, aga lihtsalt, et miks see üldse eksisteerib, kui ma pean siin mingi mitukend sekundit kulutama lihtsalt selleks, et üle selle platsi kõndida sinna selle juurde. Nagu veidrad asjad. Ja mingi single player osa on ka, kus sa tulistad väikseid vahuloomakesi, kes kõik tahavad miski pärast linna energia kõrdima reaktoreid ära hävitada. Ja siis tulevad lainetena ja siis on nagu siuke, ok, I guess, cool, tuus, tore. Aga lähme edasi. Mega tüütu tutorial, nagu kõige fucking aeglasem asja üldse. Iga tähes, Sass, sinu kord, vali midagi. Dave the Diver. Tavai. Dave the Diver. Andriga meil siuke kattuv teema veits. Paar päeva tagasi tegin selle läbi. Ja huvitav oli see, et minu jaoks see oli puhtalt Steam Decki mäng, et mul arvuti peal seda isegi ei olnud. Et lõpuks oli siuke istud mingi poti peal või teed mingi pausi või enne magavaminekut, noh, teed mingi ühe raundi ära. Ei, no muidugi poti peal nagu kalastamismäng, sa tahad olla veele võimalikult lähedal. Nagu create the atmosphere. Täpselt.
See saaks mingi hästi nõmeda nalja juurde teha, aga ma jätan ära. See käib sulp see... Oh, kala! Soe peal. Jah. Saigi tehtud. Juhu, see on mingi prügikala. Mina esialgu jõudsin tegelikult David Tyberni läbi selle, et ma vaatasin mingisuguseid liste, kus oli välja toodud, et see on üks parimaid Steam Decki peal mänge. Ja ma esialgu paar tundi mängistes Steam Decki peal, aga mingi hetk mõtlesin, et okei, ma sattusin sellest mängust nii lapseliku vaimustus, et ja mul oli vist just sellel hetkel oli Steam Deckile kaku tühi või midagi ja siis, et aga ma saan ju seda arvuti peal ka mängida ja peale seda ma enam teda Steam Decki peal mängida ei tahtnud, sest et kogu see kalastamismehaanika arvuti peal töötab nii palju mõnusamalt plus ultravaid suur ekraan, kogu see see mäng on graafiliselt väga ilus see mängu stiil on väga lahe see, kuidas ta kombineerib oma vahel seda 2,5D värki ja kogu seda anime stiili ja siis mingit muud asja on ja, et see kuidagi see vajab minu meelest suurt ekraani ja ma kujutan ette ma ei ole proovinud, aga näiteks ilusa suure OLEDi peal ka ma kujutaks ette, et see oleks super, super ilus sest eriti öösel, kui sa lähed ookeani sisse, siis see on täiesti maagiline, mis seal toimub. Ja... Kui lähed öösel sisse, siis see on täiesti maagiline. Ikka juhtub. Andri pand isegi tähele täitsa peks. Jaa, ma jäin korraks lugema. seda momenti ei saa enam taas luua. Pean saatest järgi vaatama. Ja no üks see on ju Lõuna-Korea mäng. Mm-hmm. See Korea, kust saab tagasi tulla, kui sa sinna ükskord tuled. Ja seda on tunda läbi kogu mängu. Isegi kui karakterid räägivad, siis seal on tehtud siuke pseudo-simlish, aga sa tegelikult natukene kui isegi ühte kahte sõna korea keeles teaksid, siis seal on kuulda seda, et ta ütleb, tere. Korea keeles või midagi siukest. Ja kogu see stiil, kui sa näiteks avastad uut retsepti või see vanaema teeb sulle pelmeene või midagi, siis sa näed seda stiili ja kuidas see anime on sinna sisse pandud ja kõik need. See on nii äge. See keele puhul alati mängudes üllatab see, et kui sa nagu natukene keskendud, siis kuuled, et oh, wait, nad räägivad nagu actually päriselt inglise keelt või midagi siukest ala mingi Animal Crossing, kus vaata mõtled, wow, tegelikult on lihtsalt nagu distortion peal. Tšikki-prikki tehtud. Ja. Ma olen mõelnud, et kui palju sa pead nagu mõtlema mingisugust mängukeelt välja selle jaoks, et see ära nagu, et see jätaks mängijale mulje, et sa nüüd ütled, oh, no. Et nagu kordama sama asjaga tegelikult nagu subakad on alla oppis mingit, et ja siin eile läksin, tundsin ennast väga üksikuna, tahtsin treppist alla hüpata. Ta on näite lihtsalt. Mm-hmm. Rääkides Lõunakorja mängus, siis paraleelselt ju tuli tegelikuses sõike mäng välja nagu Trades, mis on uus merema mäng. Ja seal on hästi palju paralleele. Rääkides Lõuna-Koreas siis, kas sa oled kuulnud uus meremast? Et seal on nagu Treitsi ja David Tyberi vahel on hästi palju paralleele toodud. Seda paralleelega väljendab väga hästi selle kahe mängu nii-öelda jagatud DLC-id. Aga ma praegu hakates mõtlema selle peale, siis kuidagi mul tekis see paralleel, et nii Treits kui ka David Tyber on mingis mõttes, nad ei allu sellisele klassikalisele videomängu ülesehitusele. Ja ta on kuidagi... teistmoodi ja sa tunned seda mängides kohe teistmoodi, et need on teistmoodi ja see äkki ongi nagu seotud sellega, et kui sul ei ole sellest nagu valmis tuntud mängutööstust antud riigis, siis sa saadki nagu, et noh, tulevadki tüübid tahad mängu teha, aga nad teevad seda teistmoodi, sest et nad ei tea päris täpselt, kuidas videomängu teha. Ja nagu ka Eestis meil on ju Disco Elysium, mis on täpselt samamoodi, et tüüpidel on suur motivatsioon, aga tegelikult mitte keegi ei tea, mida, kuidas, mis moodi teha, aga fuck it, õnnestus. Mm-hmm. See üks kord. Ja mitte kunagi enam. Ja. No Eestist tegelikult tuli ju Death and Taxes ka, mm-hmm. mis oli väiksem mäng kui Disco Elysium, aga ka, mis muutus ootamatult väga populaarseks. Ja, selle kõlapind oli tunduvalt suurem kui oodata võis. Aga ja. See on ju ka tegelikult mitte ju klassikaline videomäng. Absoluutselt ei ole. Ja. See on väga lahe.
ja siukseid asju tuleb. Klassikali videomängi ei ole lahe. Ja juu nagu. Palun. Jah. Jah, no siukseid asju tuleb veel, ma olen suht kindel. Ai kindlasti, kindlasti. Nagu kui ma eksis siis Broken Alliance, see on ka Eestis nagu sama, protsessis. Sama, samast üks, jah. Ja see on mõnes mõttes nagu juba eksisteeriv mänguloogika on võetud, mm-hmm. on ju, Heroes of Might and Magic. Ja huvitav on, oleks näha, et kuidas see mängustuudio nagu suudab üles ehitada midagi uut. Proovinud seda? Ei ole jõudnud. Okay. Ma seisin järjekorras paar korda ja siis mõtlesin, et ei jaksa. Ma ühel mänguüritusel mängisin seda ja mõtlen ausalt, et mulle kogu see kõmu ja asi meeldib selle mängu puhul tunduvalt rohkem, kui seda päriselt mängida, sest et ta oli kuidagi nagu, võibolla lihtsalt see pild ei tööta minu jooks, võibolla see keskkond ei tööta minu jooks, ta vajab keskendumist, sul ei ole vaja seda mingisugust arendajat kõrvale, kes nagu müliseb sulle peale ilma, et siis ei oleks see lapselik avastamise rõõm, et mida, kuidas mm-hmm. teha, mis moodi, et kuidagi... Samas nagu selle ürituse kontekstis on see vajaline. Ei, loomulikult, sest et sa ju ei saa ju lastagi ühel tüübil 3 tundi järjest avastada ise ennast. Mm-hmm. Et... Oh. Ja siis mängib ka samal ajal. Jah, tegelikult tuleb välja lõpuks, et mulle meeldivad lauamängud. Juu, analoogmängud, juu. Et jah, aga lihtsalt, et mulle nagu, kas või tegelikult filmi tööstuses on seda väga hästi tunda, kuidas tihti lugu... tõusevad esile sellised teosed, mis on kõike muud kui klassikalised. Kas see sama Eestise saunafilm on, et tuleb midagi sellises kohast, kus ei ootaks seda ja töötab. Hmm. See näitab samas ka seda, et inimesed on ära tüdinenud. Ja kindlasti. Et meil on vaja seda värskust, meil on vaja seda uuenduslikkust ja seda rõõmu, mida... me kogeme siis, kui me puutume kokku millegagi, mis on meie jaoks uus ja lahe. Eks siis, et Ubisoft siin teeb 3 mängudest 4 mänguga, et selles mõttes, et me oleme kõike seda juba näinud ja see ei paku meile mitte midagi. Ei ole vaja värskust. Helldivers 2 ja Palworld ideaalselt demonstreerivad, et inimestel on vaja anda geneerilise ilmega mänge, mis on lihtsalt natuke odavamad kui tavahinna. Aga vaata, seal on nüüd vahe selles, et Palworld on minu mõelest kohutav saast, sellest isegi pole vaja kepiga kaugus korkida, aga Helldiversis on jälle minu mõelest mingi teatav miski olemas. Mm-hmm, on küll. Palworld kindlasti olnud. Palworld on selles mõttes ka minu arust näide. See mäng näitab, mis olukorras on Pokemoni mängud maailmas praegu. Inimesed hüppavad esimese mängu peale, mis vähemaltki vihab sellele, mida on inimesed tahtnud üle 20 aasta. Mm. Normaalne, korralik, suure Pokemonide arvuga mäng, kus sa saad neid püüda ja nad aitavad sul sinu baasil sinu lille kasta või sinu, ma ei tea, puid põletada, mis iganes on ju. Et see on nii äge ja see lihtsalt, see näitab, see mäng on nagu beta, ta on early access. Mm-hmm. Aga see on juba parem kui kõik, mis see Pokemon Company on välja pannud viimase, ma ei tea, mitme aasta jooksul. Inimesed on vabatahtlikult nõus tripperisse nakatuma, sest vähemalt ei ole see vähk. Sama loogika. See on päris hea paralleel, jah. Aga mm-hmm. See on tuus, et läbi Palworldi on leidnud inimesed ennast mängimas open world survival mänge ja neile meeldib see, aga nad ei keeldu aru saamast, et Palworld on väga sit survival mäng. Nagu väga sit survival mäng. Iga teine, kui me võtamegi selle Enshrouded näiteks, mis siin nüüd tuli, sai ka mingisugune 1 000 000 koopiat täis. Ta on ka nagu varajasest ligipääsus, aga nii palju parem survival mäng. Okei, okay, Valheimist me ei hakka rääkima, sest Valheim on nagu... Ta on nagu... Audio kuulajad, väga hea nali oli siin praegu. Mis Palworldi puhul mulle tundub, on see, et inimesed ei mängi seda selle survival aspekti pärast, vaid mängivad selle pärast, et nad saavad oma sõpru
päällä pyytä, mitte Pokemonin. Ja, et nad saavad ehitada oma armeed ja nad saavad nagu neid tööle panna oma baasil või mis iganes. Ja pigem on see, see survival, nii palju kui ma olen mänginud, see nagu, kui võtta ära need Pokemoni laadsed aspektid, siis see mäng, noh, seda saaks, see on kooliprojekt. See on nagu kooli lõppu projekt. See on prügi. Esimese kursuse mingi vahetapp. Yeah. Aga arvestades... Kuidas ehitada maailma, mis on igav. Arvestades, et tegin siin nädalavahetusega esimese demo. alles õpin mänguarendust. Yeah. Aga arvestades, et see on palju mitu sada, nagu üle saja kindlasti neid loomi, kes on disainitud ja kes teevad midagi, siis inimesed pigem mulle tundub huvituvad selle pärast ja võibolla selle pärast see kukkumine on ära toimunud, see, kus 2 miljonit mängijat oli ja praegu on ta mingi 300-400 tuhat. Ma tea, nagu disainitud on õige sõna. No. Disainitud. Ctrl C, Ctrl V, ka tihti disainides kasutan neid lühendeid. Horizontal flip, jah. Klassikeline, et kas ma võin su kodutööd kopeerida ja aga muuda natukene, et ei oleks aru saada kohe. Selged pildid, kus me juttu oli, mis on tuval? Miks David Diveri, kuidas me David Diveris siia jõudsime? Andri, räägis aga midagi vahelduseks. Mul tuli meeletu vajadus Steam Decki peal mängida häid kihutamismänge. Ja siis mu kuidagi esimene mõte oli, et okei, kihutamismängud, et ei taha nagu mingisugust tiipi panna, tahaks lihtsalt lahedat autodega lahedasti sõita, Need for Speed. Nüüdseks on see läbi küll, aga oli EA mingi soodukas, kus sai need Need for Speed erinevalt kommi rahaga ja ossin Need for Speed Rivalsi, mida ma nüüd ka eile õhtul mängisin natukene, on okei. Mulle tegelikult see sõitmismehaanika seal, kus sa vaata pead kaasi lahti laskma uuesti peale panema selleks, et driftima hakata. Ma tean, et see üks modifikatsioon tegi selle väga palju paremaks kogu selle sõitmismehaanikat. Ma arvuti peal olen Rivalsit selle modifikatsiooniga mänginud, see oli päris lahe. Ja siis proovisin ka Burnout Paradise, aga Burnout Paradise siis pidin hästi kiiresti raha tagasi küsima, sest et selgus, et aitäh EA launcher, sa pead hakkama Steam Deckis mingit koodi sisse kirjutama, kuidas seda launcherit mingit avaakna hüppamist ära varjata ja mingit tuhat muud asja. Aga kõige selle juures ma nüüd jõudsin siis mõtetega selleni, et on aega hakata Steam Decki kasutama kui emulaator masinat. Ehk siis Gran Turismo 4 ja kõik siuksed klassikalised, noh, isegi natuke sügavamad kihutamismängud kui Need for Speed, aga ma, jah. On aeg ulatada sõrm kriminaalsele elule. Niimoodi. Ei, aga mul on ju plaadi peal. Ma olen ise ju teinud need rommid nendest Gran Turismo asjadest. Muidugi, jah. Ida-Euroopa Netflix ja päris PlayStation kohe mängud. Aga jah, selles mõttes, et ikkagi Steam Deck on nagu nii fucking tänuverne riistapuuna. Steam Deck on selles mõttes huvitav seada üldse, et see on mõnes mõttes, see saab olla lihtsalt mängukonsool, et sa kasutad seda ja sa mõtled väga harva, et nagu sinu selle Burnout Paradise puhul, et sa pead midagi muutma seal koodis või kuskil mingid launch optionsid sisse trükkima. Ja enamus mänge, eriti uusi mänge, töötab täiesti puhtalt normaalselt, lihtsalt paned kaadri sageduse 30 peale, 40 peale, sätid natukene seal sätteid ja mäng on stabiilne ja saadki mängida kõike, mis sa tahad. Aga see eest, kui on suur huvi näiteks emuleerimise vastu, Game Passi saab sinna panna, paned oma SD-kaardi peale, Windowsi peale, Game Pass peale, kõik nagu töötab. Et kui on huvi, siis seda saab palju sügavamalt kasutada ja ma arvan, see on nagu eriti laste jaoks esimesed sammud nii-öelda arvutite maailma ja arvutite moodimismaailma ja programmeerimisse ja Linuxiga kokku puutad ja kõik siuksed asjad, et see minu peas on üli oluline
nagu samm. See on jah, kus juures põnev point, mille sa teid välja, sest et mul oligi see, et näiteks ma, kui Diablo Neeli tuuli välja, ma tassin seda Steam Decki peal väga mängida, siis ma pidin kasutama lurkitit ja siis panin selle peale, panin Battle.neti peale, panin seal kaudu Diablo peale ja nüüd ma tahtsin siis omale kõvaget ruumi juurde teha, vaatasin, et seal on mingi 90 giga mingisugust salapärast kollast asja enne, mida ma ei saanud kuidagi maha enam ja siis pidin lihtsalt nagu Factory resetti tegema 30 minuutiga, mul oli uuesti kõik asja püsti, kõik uuendused tehtud ja ma saan jälle alustada siis selle metsakeeramisega, et siis nagu tegin oma näoliseks, eks siis keerasin perise. selles mõttes on see nagu tuus ja just, et need võimalused ja tegelikuses need õpetused, millele sul on juurte pääs ja mida sa saad kõike teha, et sa põhimõtteliselt ju saad nii tarkvaraliselt kui ka tegelikult riistvaraliselt täiesti lolliks minna sellega, kuni siis sinna maale välja, et jah, et okei, lisad mälukaardi on ja ärge oska suurt mälukaarti selle jaoks, et Steam teki Steami mänge mängida, need laevad kohutavalt kaud ei kasuta seal pealt seda. Ma loodan, et emulatsioon on parem, aga lihtsalt, et ongi see, et sa vahetad ju seal ju, ostad mingid parema klikiga nupud sinna ja vahetad siis selle kesta välja ja see on räägelt lahe. Kasutad lahe. Seda kõigeks? Jah. Trükid Excelisse numbreid ja... Seda ma ei viitsi. Õhtul vaatad täiskasvanutele mõeldud videoid. Jah. Saab teha, olen proovid. Mm-hmm. All in one. Lubab. Konsool. Aga jah, ma ise seda nüüd uut OLED-iga versiooni ei ole saanud katsuda, aga tegelikult tahaks nüüd kaks asja kõrvuti panna ja vaadata, et palju siis on teistmoodi, et ma olen kuulnud nii ühte kui teistpidi arvamusi. See sõltub sinu... Kas see teeb penetratsiooni paremaks või ei? Kui musta. See sõltub sinu lihtsalt armastusest OLED-i vastu. Et kui sa tahad võrrelda, siis võtta tavaline Switch ja OLED-i Switch. Ma olen Nintendo Switchi vist üldse mingi elus, mida 4 korda käes hoidnud. Oi, okei. Okay. Aga kui ma ei eksi, siis kõik mõned analüütikud proovisid vaadata ja need paneelid... Kui mitte ei ole samad, mis on Switchil, mis Valve ostab, kui mitte samad, siis peaaegu samast vabrikust pärit, et kui tahad, võid vaadata. Aga sellised võib niimoodi vaadata. Neid paneele ju ongi ju kaks tootjad maailmas. Enam vähem, jah. Teeb neid, nii et... Jah, et Switch OLED ka, ta nagu ei muutnud seda... graafikat kuidagi, ei, seal ei olnud parem lahutus, seal ei olnud parem kaadrisagedus, kõik sama. Aga pilt näeb, noh, mina kui OLED-i armastaja, minu jaoks OLED alati näeb teravam välja kuidagi, sest see kontrastus ja kõik need pikslite nagu omavahelised, kuidas nad töötavad omavahel koos, et see on teistmoodi OLED-il. Aga seal on kindlasti neid asju peab käes ja oma silmaga vaatama, et see, kui sa videost või pildi pealt vaatad, et nüüd need on sellised, sealt, noh, ma olen igasugused neid võrdlusvideoid asju vaatanud, sa ei saa aru sellest vahest. See näeb, video peal OLED või HDR ja kõik see, see näeb välja nagu kontrastsem, eredam, aga päris elus on täiesti teine kogemus. Ja jah, siis lõpuks siis, et ju ongi see, et alakust valgus, millise nurgalt valgus sinna näiteks peale paistab, et need asjad ju nagu mingi pillistades ja filmides muudavad nii palju. Tuus. Tuus. Nii, minul on veel jagada mulleid mängust, mida ma ka olen kogenud konsooli peal, millel on OLED ekraan. Nintendo Switchi peale ilmus Mario vs. Donkey Kong, mis on siis remake, remaster, mis iganes, jumal, need terminid on nii segaseks muutunud täna päeval. Game Boy Advance'il ilmunud versioonist ja tegemist on puslemänguga, kus Donkey Kong varastab terve portsu Mario mängu asju ära ja tehasest mitte Mario enda käest. Ja need mänguasjad on ka pisikesed Maariud siis lihtsalt, mingid väiksed Maaria robotid või midagi sellest. Ja siis Maari peab need tagasi saama ja siis selle jaoks on lihtsalt selline pisike kraanike, kus peab ronima ja hüppama ja vastaseid alistama ja võtmeid koguma ja siis neid
mänguasju ka. That's about it. Hästi selline mõnus on tegelikult. Selline mõnus bite-sized nuputamine, et need levelid on mega lühikesed ja ei ole eriti kontimurdev. Seal alguses pakutakse kohe, et kas sa tahad easy või tahad normali peale? Siis ma mõtlen, et nagu, kui see on normal, millega mängid, mis see easy saab veel olla? See on päris rets. Silmad kinni. Mm-hmm. Hästi vähe nagu tunda seda, et see ei ole nagu selline põhistuudio. See Mario momentum on natukene selline hästi pisut off, et sa pead harjuma sellega, aga muus osas on jumala tim. Fun. Fun pisike mäng. Tere. sul ei ole pisikesed mängud alles enam. Jah, üks on näiteks küberpunk, mis ma nüüd olen kuskil keskel selles mängus. Ootasin, kui see välja tuli, siis ootasin, kuni tuleb koti versioon koos kõikide DLC-dega, sest CD Projekt Red kogu aeg teevad mingit, noh, vähemalt üks DLC või expansion pack neil tuleb. See on see enam me siin tee koti versioon. Jah, enam. Ja tahtsin väga tahtsin füüsilist karpi, aga Eestis PC peale füüsilist koti karpi ei olnud. Miks sa tahtsid füüsilist? Sest ma teadsin, et see mäng mulle meeldib. Ja kui on siuke mäng, mis mulle väga meeldib, siis ma tahan, et mul oleks lihtsalt karvike. Hind on sama, enam vähem isegi odavam vahel. Ja miks mitte omada... Ma mõtlen, kas see on nagu mingid asjad kaasas või... Kui Witcher 3 ostsin, siis oli ikka väga palju asju kaasas. Seal oli suur kaart ja seal oli stickerid ja kleepsud ja igasugused asjad. Siin oli... spoiler alert jälle, kui sa teed karbi lahti, siis tänapäeval ju mingid DVD-sid või midagi karpi ei panda. Ja seal oli lihtsalt tükka kaart. Ja sa võtad välja kaardi ja siis sa pead seda koodi niimoodi mündiga kriipima. Ja siis seal oli GOG-i kood ja see näeb tükka ilus välja. Et see oli lihtsalt nagu mõnedes mängudes sa teed lahti ja sus on mingi tükka pool rebitud paperi tükk, kus on kirjas sinu mängukood. Ja siis oli veel üks väike paper, kus olid kleepsud peal. Okei, see üks võtta, GTA 5 tuli füüsiliselt välja, see oli ka mingi kaart välja printitud ja mingid juksid asjad, et see oli nagu väga lahe. Aga ma nagu kuidagi, mina isiklikult ei suuda enam mõelda ennast sinna maal, et peaks hakkama PC mänge füüsiliselt ostma. Et okei, kui sul nagu mingi eri mänge... PC mänge väga vähe tehakse nüüd füüsiliselt seda küll. Aga seda, noh, ma ostan neid nii harva, enamus ju nii kui nii digitaalne ja ma mõtlesin, et miks mitte. Ja noh, Eestis ei olnud, siis ma tellisin Hispaania Amazonist ja minu nüüd küberpunki karp on puhtalt Hispaania keeles, kõik on mingi... Ei, no see soobib sinna temaatikaga, Jacki on selline... Naljakas on see, et ma laadisin mängu alla, läksin mängu ja tegin benchmarki, panin oma sätted paika. Sa eestleks mängu. Ola! Ja nii oligi. Ola sas! Ma panin benchmarki tööle ja siis benchmark see algab kuskil paaris ja siis läheb välja tänavale. Ja siis see läks paarist välja tänavale ja siis seal hakkati karjuma hispaania keeles ja ma mõtlen nagu, mis asja? Mis toimub? Benchmark lõppes, siis ma otsin, okei, keel on inglise keel. Siis ma sain aru, et okei, seal on sul linna osad, kus võib olla mõned, kuskil linna osas räägitakse hispaania keelt, kuskil vene keelt, kuskil jaapani keelt. Ja siis benchmark oli tehtud just selle hispaania keelses linna osas. Ja ma olin nagu okei. Ma mõtlesin, väga meta. Kas mäng siis sunnib mind lihtsalt nüüd hispaania keelt kasutama? You will like it. Jah. Ma natuke õppin hispaania keelt, aga mitte sellisel tasem. Sellisel tasem nagu ola. Ola. Ai karamba. Ja noh, iga kord, kui ma küberpunkki... Oota, mis ta on? Tondo S... Mis ta on? La biblioteca. Tondo S Estale biblioteca. Jaa, noh, täpselt. Sinna kõik. Yo no quiero. Yo no sé, yo no sé. Yo quiero taco bell. Iga kord, kui ma küberpunkki mängin, siis iga kord, kuigi see, noh,
patch 2.1.1, mis iganes seal on, iga kord mul läheb midagi katki, kas mul auto hüppab kuskilt asfaldist välja või inimene kuskil teepoosis kuskil seisab. Midagi on kogu aeg, mingi bugi kuskil on. Aga üldiselt kogemus on väga hea ja see mängu tulistamismehaanika mulle ka väga, väga meeldib. See mulje on hea. Ega noh, mina ei ole mingi suur kriitik, et mulle meeldib nagu enamus mänge. Nii et ma nagu ei ole see inimene, kelle käest küsida, et mis on halba selles mängus, et mis sa vihkad, et siukseid olukordi on väga vähe. Nii et võibolla minu arvamus ei ole siin nii tugev, aga jah, üldiselt tulistamismehaanika, kõik see level upping, kuidas, mis uusi skille või asju sa saad, et see on kõik nagu selles uusimas versioonis hästi läbi mõeldud. See DLC vist nagu hästi palju kasugust skildreid ja asja ju muutis pidi, ka. Pidi olema, jah. Jõhkralt. No, paned mängu tööle ja kui sa on nagu seda esimest versioonid mängid, siis mitte sittegi sa aru kohe alguses. Mul on hea meel, et mis esimest versiooni mängid ei ole. Ma ei tea, kas see on teistmoodi kehtib ka, et kui sa ei ole mänginud, siis ikka ei saa mitte sittegi aru. See on täiesti potentsiaalne võimalus. Oleks huvitav seda esimest versiooni mängida ja noh, PS4 kaadid. Mina mängisin tagasi ühilduse kaudu PS5 peal, siis nagu oli selline garanteeritud, et sa mängid paar tundi ja siis on niimoodi, tavai, me nüüd jooksutame selle mängu kokku. See on nagu selline graafiku järgi lihtsalt, said ära mõõta, et no jah, kene küll, nii seda, kas ma lähen siia missioonile, see tundub pikk, ma igaks juks seda ei alust. Jah. Et oleks huvitav nagu proovida ja kui meeksi siis PS4 plaate saab ikka kuskilt osta ja lihtsalt lülitad oma konsooli netist välja ja viskad plaati sisse ja saab proovida. Kuskil see olemas Speaker 4 peale. Kurat, vahepeal ju oli siis, kui selgus, et see on rõlge sit, noh, tänu sellele tehnilisele hunjale, et siis ju sai mingi komi raha eest neid plaate, aga ja. Aga nad pöörasid selle ümber ja nüüd pädele maksma. Isegi Prismast nägid mingi 20-ga. Mingi suke. Nii et, ja nüüd pead maksma kuredima 72 eurot, et saada seda füüsilisena. Aga see ma arvan, peale. Et on nagu Prisma ei ole seda sorti, kes ju hindasid kohandab vastavalt sellele, mikka ka nõudlus nad ikka väga läigelt panevad see sisseostu hinda järgi, sest et nende see mängu osakonna tootejuhti tundu väga intelligentne inimene olevad. Sorry, kui ma eksin. Vähemalt selles kontekstis, et kui sa käid siin stuudiost üle tee on ju Prisma, siis ma aegajalt käin seal selles gameralas vaatamas, mis nad siis müüja või mis hinnaga, siis kohati on küll selline tunne, et no jah, et ma näen, et ta ostsite 3 aastat tagasi selle 60 euroga edu teile selle 69 euroga maha müümisel. Kui mingi vana isa tahab mingi kingitust oma lapsalapsele teha ja teab, et tal on mingi selline konsool, siis see on ainus võimalus. For the suckers. Aga see ilmselt ongi nagu orienteeritud selle peale, et sa lähed ja sa ei tea, mida sa ostad. Siis ilmselt saadki omal selle mingisuguse veepalli spordimängu 69 euroga. No, tolle ju meeldib vesi. Kuidas sa ise loomustaksid enda lapselast? Ei no, tolle meeldib vesi. Joob kogu aeg. Hapnik. Eksisteerimine üleüldiselt on tal väga suur lemmik. Pall on ka tore, ümmargunnas. Joppen, puh, ausõna. Ja veel miskit. Oli. Doom. Baby! Tegelikult kuskil jälle unenäos nägin, et arutasime seda mängu juba. Ja siis mul tuli meelde, miks ma üldse, mitte ainult sellepärast, et selle lekke tõttu, mis tuli ja väidetavalt tuleb Doom Year Zero mingi hetk, vaid ka sellepärast, et ma istusin kunagi kodus ja mõtlesin, et tahaks midagi YouTube'is vaadata ja leidsin Noclipist Doomi dokumentaale, kuidas tehti esimene Doom ja teine Doom ja siis ma vaatsin kõik need nagu niimoodi 1,5 tundi või kui kaua need seal olid, need mitu tükki seal. Kui suur vahe nagu esimesel kahel on, et neist peab eraldi dokid tegema? 4 aastat. Jah, aga nagu üle viitsin. Tehnoloogiliselt on ju minu mõelest väga suur vahe. On. See, ma arvan, et seal on pigem see, et neil on head kontaktid.
id software'is. See Noclip on see Danny O'Dwyer. Ma mõtlen nagu, kas on põhjendatud see, et sa teed esimesest ja teisest osast eraldi tokid. Aga ka tehnoloogiliselt on ju need kaks erinevat mängu või ole või? Id, Engine. Minu mõelest kõik, mis eelneb Doom 3-el on lihtsalt üks suur portsion ühepaja toitu, mis saad kokku panna. Okei. Okay. No ei, ma mõtlen Doom 2016 ja Doom Eternal. Oh! Dokumentaalid, ma väga avandan. Okei, no mitte need vanad Doom. Ja. Et kuidas... Samas need võiks ka samast topis olla. ei, need on ka ikkagi kaks täiesti erinevat. No jah. Vahan selles, et üks on hea teine. Ja. väga avandan. Ja, et okay, okay. Doom Reboot / mis iganes ta on. Ja no, need dokumentaalid olid tehtud nii, et studio pealikud olid seal ja nad võtsid interviusid, kuidas te mõtlesite, et neil oli ju Doom 4 oli arenduses 2010. Alguses, kuskil 2010, midagi. Ja see oli täiesti ära visatud, mis nad seal tegid, sest see oli jälle geneeriline tulistumismäng, kus oli siuke kõik pruun, teemonid, siina oled mees relvaga ja käid ja tulistad. Mm-hmm. Ja siis nad mõtsid, okay, kuidas me saame ümber ehitada jälle esimesest isikuvaatest tulistumismänge, sest seda tegi esimene Doom, kui see välja tuli, ja Doom 2016 põhimõtteliselt tegi ka, et siis nagu mängurid said aru, et neile meeldib siuke push forward, seda nad nimetasid mehaanika on ju, kus sind sunnitakse olema agressiivsem mängustil. Mitte, et sa ei peidu kuskil seinad aga, vaid et sa kogu aeg ründad, kogu aeg lähed edasi. Ja ma vaatsin neid dokumentaale ja mul tuli nii suur isu nagu tuumi peale, sest see mängitavus on nii hea. Mm-hmm. Ja Doom Eternali mängitavus on nagu parem kui Doom 2016, kui välja arvata kõik see, mis mängituse ümber on. On ju. Kõik see, et kui Doomis sa leiad uue relva, siis sa mingi lähed selle surnukeha juurde, tõmbad sellest välja selle oma uue mingi pumppüssi ja siis see mingi siuke üliäge animatsioon. Aga Doom Eternalis see on kuskil lihtsalt õhus, mingi rohelise auraga niimoodi tiirleb kuskil. On ju. Et see... Minu immersiooni see rikub ja ma ei saa, nagu, see ei ole nii nauditav minu jaoks. Et sellepärast minu arust Doom nagu terviku mänguna esimene Doom 2016 oli parem, aga mängitavus ise on Eternalis parem. Mul Eternal käis nii räigelt pinda, et ma olen seda mingisuguste benchmarkide jaoks ma olen kasutanud ja siis näiteks kui ma arvuti targas testis, me seda 540 hertsist asuse monitori, et siis jah, on tuus mängida seda 500 kaadrit sekundis, on ju, aga mäng ise nagu, ma ilmselt olen see... Heiter, see vanames, kes karjub pilve peale, aga minu arust parem oleks olnud, kui Doom Eternalit ei oleks olnud. Minu arust oleks parem, kui nad lihtsalt võtaksid Doom 2016 ja ehitaksid selle peal. Proovisidki ehitada, jo. Aga nad valisid, noh, minu arust vale suuna. Et nad tegid seda rohkem arkaadseks. Parem oleks, kui nad lihtsalt võtaksid 2016 Doomi ja re-releasiks sellel. Mingi remaster kindlasti tuleb. Mm-hmm. Nüüd on... Doom 2026. 2016 V2. No siis ongi 10 aastat vahet vaata. Mm-hmm. Ja kindlasti tuleb midagi ju mingi PS5 Prole või midagi. Eternalis oli. Ei no, hästi ilus nägi välja. Ta tore oli kõmmutada, aga siis seal olid need kreedima tüütud mingi platformi, mis kohad ja, mm-hmm. ja siis... Doomguy ei ole sul mingi selline Super Mario, kes sul hüppab kuskilt ja siis topelt hüppe. Ja siis olid mingid kreedima seksioonid, kus sa jäid lihtsalt ilma ämmota kinni ja siis pidid kreedima reload ema checkpointe ja nii tüütud lahendused. Ja no, kõige vihatuim maailma mängu vihatuim vaenlane, see Doom, mis ta on, Hunter või keegi, see tüüp, kes on kilbiga ja kes saadab sinu peale koeri ja siis tema peal töötab ainult kaks relva ja mingi, see oli nagu siuke duelli laadne värk. Mm. See oli see ka nagu,
see oli draama, kui Eternal välja tuli ja seda vaenlast ma vihkan siiamaani ja ma proovin ka DLC-t läbi teha, see Ancient Gods Part 1 ja Part 2 ja eile proovisin jälle mängida ja see oli nii kuidagi raske. Ma surin mingi 3-4 korda ja siis ma ütlesin, et ma ei viitsi. Ma lihtsalt ei viitsi. Huvitav nagu lugu, huvitav maailm, nad ehitavad ümber selle tuumga, et ta on mingi, noh, kus tema tee algas, kuhu see viib ja kes ta üldse on ja mis on nagu maailmas toimub, universumis. See on kõik põnev ja huvitav, mis see Doom Year Zero siis on, mis, kas see on koodnimi või see on mingi Doom Guy origin story või... Või enda seal beebi null aastane. Jah, kus äkki talle pannaksegi see... Taskulampotsete, Mm-hmm. Et see on põnev ja ma ei tea, ma proovin veel paar korda võib-olla seda läbi mängida ja siis kui ei saa, siis panen lihtsalt raskusastme jälle veel alla, sest easiest, jah. Kuidas see, kui mäletate Wolfensteinis, kui sa valisid raskusastmeid, siis seal oli tema nägu ja kui sa valisid kõige väiksema raskusastme, siis ta oli beebi, see beebi müts ja luts suus ja kõik. Wolfenstein New Order tuli enne 2016 aasta tuumeen ja Ja see on mingi 14? Mäletan seda, et kui nagu New Order tuli, siis see kuidagi nagu töötas minu jaoks sama hästi või sõike, et nagu, et wow, et see on nagu tulistamismäng, see on vanakooli tulistamismäng, mis on US6, see on nagu näidet lahe ja seksikas. Ja siis kuidagi, et nagu, et noh, kas sellest saab veel midagi paremat tulla ja siis tuli 2016 aasta tuum, siis nagu see tatti ilgub siit nii vaja. Võib-olla id teeb tuumi asemel nüüd Quakeiga midagi. Et oleks võib-olla aeg. See mängumehaanika ei tööta enam. Ma ei tea, sa pead ju põhimõtteliselt võtma ära selle, mis Quakeis tegi Quakei selle jaoks, et ta kaasa ajal töötaks. Quake on nagu edasi arendus tuumist mõnes mõttes, aga... Mõtlen kogu seda nagu seda mängumehaanika kiirust ja kogu seda teemat. No oleks huvitav vaadata, mida id teeks sellega. Aga arvatavasti tuum on järgmine nii kui nii neil plaanis. Ja ma arvan, et kõikis nagu on raske teha siukest kaasaegset sanri uuendust. Mm-hmm. Selle pärast võib-olla nad teevad käinud remastereid vanadest mängudest ja Game Passis on ka kõik olemas ja RTX moodid ja kõik asjad on huvitav. Et võib-olla ei tulegi. Mm-hmm. No jah. Selgid pildid. Need olid mängud sel nädalal. Uuel nädalal uued mängud, uued jutud ja ilmselgelt ka vanad mängud Helldivers 2 näol, kõige vanem mäng üldse, nii retro. Enne veel, kui me uudist juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kenatore nuppuga nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu mustale saatele vabandust bonuspodcastile, teine asi, täiesti erinev, ning striimide ajal ja videote ajal kasutada meie lõustadega emoji seed, kui te nii väga soovite. Ja osad inimesed soovivad, nuppu vajutanud, võimalust kasutanud on Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Reio, Medved 42, Heiki, Karuonu, Rein, Liina, Stretadin, Rallih 007, Hellhound, Andres, Lässi, Snapster ja Tanel 6 või kuidas me igades ükskord otsustasime. Ning ekstra erilised inimesed on Jumal 69, Lamaoto, Niisium ja Jutlustaja X, kes lihtsalt maksavad meile rohkem. Aitäh, mis tähendab, teile. Et meie pöörame nendele rohkem tähelepanu. Ütleme kaks korda aitäh. Mm-hmm. Aitäh. Super aitäh. Nagu super like, aga super aitäh. See Tinderi nalja praegu või? Jah. Miks ka mitte? See on ju nii aasta 2020. Elmise aasta nalja või? Jumal, seda... Ma ei tea, kas... Siis kui see korona oli, siis kõik oli siit. Tinderis samal sõprotsi, siis peale seda said ka... Ma ei tea, mul olid sõbrad olemas siis juba. Mul ei ole kohal. Sealt ka ei leidnud. Ma ei tea, kas superlike on üldse seal platformil alles, aga noh. Oletame, et on. Kirjutage alla kommentaaridesse kõik Tinderi ekspertid. Kas uues saab lund või?
Jah. Igatahes youtube.com/level1.ee, seal on olemas suurejoonele vesiautuse ehitus, arvutiehituse stream, 9,5 tundi, kus vähemalt 9 tundi on kvaliteeti ja natukene muud põnevat. Kus nüüd solvab. Kus natukene on. Rääkis natuke selle, meil oli seda arvutiehitusse striimi tehes kindel plaan, et me tahame teha 4K60 striimi ja nagu tundub isenest mõistetav, et nagu YouTube võimaldab, siis peaks ju hakkama saama meil siia stuudiosse, jooks 3 valguskaablit sisse, et nagu paneme need torust tuleb. Ja siis Googlis erinevalt Twitchist ei saa valida serverit, kuhu sa saadad seda otseülekande feedi. Ehk siis Twitchis ongi see, et kas saadad Helsingisse või Amsterdami või jala keegi jälle ankruga tuleb, sõidab kaabli läbi, siis lähed Amsterdami. Google ütleb, et paneme kõige kohutavamasse kohta ja kui sulle see ei toimi, siis... Siis on see sinu viga. Eks siis me siin regioonis saame striimida ainult Rootsi ja Rootsis oli niimoodi, et meil Rootsi jõudis okeilt feed, aga enne kui see feed jõudis siis Google serverisse, siis seal oli 6 erineva teenusepakku seadet vahel. Ja siis see põhimõtteliselt tekitas olukorra, kus 20 minutit on hea feed, 40 megasekundis jõuab kenasti kohale, kõik on hästi enju, ja siis dropib järsku 6 peale. Ja mis juhtub 4K60 fps pildiga, kui järsku on 6 kaadrit, või see 6 mega 40 asemel. Igal juhul teame, et maailm ei ole veel valmis 4K striimid. Me tehniliselt oleks valmis olnud. Aga mitte ülejäänud maailm. Ja. Aga selles mõttes, et väga, väga lahe striim oli, väga proovile panev striim oli, väga arendav striim oli, et vaadake kõik. Kui olete juba vaatanud, vaadake veel korra. Nagu kui te olete ühe korra 9,5 tundi varanud, siis mis see siis 19 tundi lõpuks kokku ei ole? Ja tööpäev. Lebo case. Paned taustale, jah? Jah, paned taustale. Mm-hmm. Oled natukene kauem kontoris, et saaks otsast lõpuni vaadatud. Jah. See on seda väärt. Kas sa oled 8 tundi kontoris või? Ah? 9-6 on tööpäev. 5-6 on. 9-5 on ikka regulaarne tööpäev. Tavalise inimese oma. Okei. Parem hilja, kui mitte üldse õppida seda fakti. Mul oli täna tervisekontroll ja siis küsiti, et no mis su töö staas on, siis mul nagu, no ma ei tea, tegelikult läksin 18 aastasena tööle, et no palju siis on, nagu mul nagu, no üle 10. No konstantselt lihtsalt järjest katkamatu jada, kui arvutagi see, palju see teeb. YouTube'is lisaks veel Suicide Squad'i video tasub vaadata ja Silent Hill The Short Message esimene 1,5 tundi 20 minutit kaua iganes see kestis, kui me seal lekslesime selles liiga pimetuses. Kaua kestis. Liiga kaua kestis. Vaadake seda videot, et siis teeb ise seda mängima. Level1.ee, sealt leiate eelmainitud striimi linki ja ka galerii ilused pildid, mida selle striimi ajal tehti. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad. Täna podcasti ilmumise päeval 22. veebruar jõuab Steam'i Early Access'i Eesti VR-mäng Bootstrap Island. Rein Soobel, puhata ja mängida üks saateühtidest oma stuudioga, on nüüd selle staadiumis, et Bootstrap Island lõpuks inimesteli toimetada. 22. veebruar. 28. veebruar jõuab Brothers Tale of Two Sons remake PC, PlayStation 5 ja Xbox Series XS-i peale. See on mäng võibolla, mida ei oleks pidanud remakeima, ma ei tea. Eks see paistab 28. veebruaril. Ning 29. veebruar Final Fantasy 7 Rebirth PlayStation 5 peale. Kõik saavad enne seda proovida. Demo on väljas, aga demo tundub, et toodab samasugust kvaliteeti, lubab samasugust kvaliteeti nagu esimene osa. Kui tahate muljet, siis eelmises episoodis on. Nii siis... Käime siis kiirelt uudised läbi. Rääksime siin natukene Disco Elysiumist ja Eesti mängustuudiost Saum. Noh, nüüdseks rahvusvaheline mängustuudio, kus jätkuvalt ei ole asjad hästi. Ütleme niimoodi, et see rong on jõudnud juba teise peatusesse. Mhm. Iga päevaga muutub aina tõenäolisemaks ühe nüüdseks koondatud, vallandatud mehe arvamus, et Saum jääb igaveseks ühe mängustuudioks.
sellepärast, et seal kärbitakse nii tööjõudu ja ka ükski uus projekt ei saa hoogu sisse. Siin nüüd X7 oli see viimane, mis selle uudise valguses cancelit sai, oli Disco Elysiumi eraldiseisev DLC, midagi siukest ühesõnaga ja mitu aastat tegid seda ja nüüd kirjutati korstnasse ja siis väidetavalt oli enne seda juba üks projekt tühistatud ja üks on pausile pandud ja nagu ei keri. Huvitav, mis nendest mängu välistest projektidest saab? No oli ju mingi Netflixi tahtsid mingit seriaali teha ja... Tea. Et siis ma arvan, et selles mõttes, et ma ei näe, et Netflix sinna tahaks raha paigutada, kui see jääbki selliseks one hit wonderiks. Mina ei tea, eks näis. Eks see on sõike nii ja naa, et ma arvan, et Disco Elysiumi nimel siia maani on veel piisavalt kaalu, et natukene inimesi meelitada. Et nagu nii lootusetuse ka pole, aga üldpildis, mi tea. Eks näis. Siis Eestis ei ole mitte ühtegi One Hit Wonder boybandi, aga meil on One Hit Wonder mängustuudio. Või isegi mängustuudiod. PlayStation hakkab ka enda strateegiaid ümber vaatama. Siin hiljuti üks ninamees lubas, et me peame olema rohkem agressiivsemad ja siis see võib tähendada seda, et hakatakse first party mänge kiiremini PC peale tooma. Nagu see praegune Helldiversi eksperiment on ka tõestanud, et kuule päris edukas vist on. Raha tuuakse suurte rekkadega kontorisse meile. Et äkki ikka ei libista selle hea maine peal niimoodi, et paned mängu PlayStationi peale siis aastaid hiljem tood PC-le, et alati ei tooda edu nagu näiteks Uncharted ja mingi siuksed asjad väidavad, mis seal natukene tabeli all pool on nende kasutajate numbrite poolest. Nende mõte on see, et tahame konsooliga müüa, aga ma arvan, et nad kahe PC mänguga teenivad rohkem vahelt kui ühe konsooli müügiga. Aga konsooli peal nad teenivad ka teenustega. No jah, aga selles mõttes mõtlen selles punktis, et need, kes on tahtnud omal PlayStation 5 osta, need on juba ära selle ostnud. Et sul ei tule mitte mingit uut mängu sellisel kujul, et ma nüüd selle pärast ostan omale PlayStation 5, aga ma on PlayStation 5 meil ju 3 aastat väljas on juba 4 aastat. Isegi mäleta, kui palju enam. 3.5. No, et mina ütleks Sony tüüpidele ainult ühte. Tooge Grand Turismo arvuti peale. Näidake Forza Motorsporti ebaõnnestumistele. Mõnes mõttes nagu Xbox ju toob kõik oma põhimängud kohe arvuti peale ka. Aga see on Game Passi tõttu. Ja nagu on hiljuti olnud see Xbox interview, kus nad mainisid, et Game Pass on 34 miljonit praegu tellijad. Ja kui me eksi, siis see on enam-vähem konsensus on see, et Game Pass pole kasvanud üle aasta vähemalt. Ja Xboxi konsoolid on ka nagu suht halvas seisus. Sa mõtled, et Game Passi siis nagu kasutajaskond pole kasvanud aasta vähemalt? Jah. No tead, sittesid mänge ju. Enam-vähem. Mis oli Redfall, Starfield. Ja Forza, jah. Forza ja kõik see. Ja noh, ei ole siukest hitti, mis sa mõtled, et nüüd ma ostaks Game Passi, et Starfield pidi see olema, aga lõpuks nagu... No eks vaatame, mis siis saab, kui nüüd need Activision Blizzardi mängud sinna järjest hakkavad olema, et noh, võibolla tegelikult Diablo ju võiks teoores olla midagi sellist, mis toob... Kõik, kes tahtsid Diablot mängida... Arvatavasti juba said ka. Jah, aga seal on vahe selles, et kas sa ostad Diablo praegu 40 euroga, mis siis vahepeal see Steam'i soodukas on, või siis saadki proovida arvuti peale ära võtta selle 990 ja siis, et okei, mängid kuue, aga Diablo, kuule tegelikult siin on ju need mängud ka. Et seal ju point ei olegi ju see, et sa teed ühekordse kuumakse ja proovid kõik asjad ära, vaid et mis on see, mis tekitab inimesel soovi jääda kliendiks. Täpselt. Et miks ma seda räägin, sest Xbox on seda asja, mis Sony praegu püüab mõtiskled on juba läbi teinud.
et nende mängud juba tulevad PC peale samal ajal. Ja PC mängurite jaoks on hea, aga mulle tundub, et firmade jaoks on lõpuks halb, sest siis meil ei ole põhjust seda PlayStationit enam osta üldse. Ja siis konsoolid, noh, ei müügi enam nii palju. Ja siis nad on nagu oligi praegu, et PlayStation 5 ei müü enam nii palju, nagu me tahame, bla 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 ja siis Sony stock kohe nagu kukkus ka. Mm. Ja siis nad püüavad nüüd mõelda, et mis me teeme, kuidas me parandame olukorda ja nii edasi. Ja PS5 Pro nüüd peaks tulema mingi... Sel aastal väidetavalt. Väidetavalt aasta lõpus, jumal teab. Uus Xbox Series X digitaalne sel aasta lõpus väidetavalt. Mm-hmm. See tuubus või mis ta on? Silinder. Trash can. Meenutab seda Maci 2013, mis ta oli Trash can Mac. Kaasjuke, silindrikuuline. Oli küll siuke, me PFM-ist nimetasime neid prügikastideks, see olid alati seal kuskil kontori nurgas. See näeb välja nagu prügikast, nägi välja nagu prügikast. Ah, see, issand jumal. Ta oli vist keskele lauka, et mõtlesin imesta, kui nagu keegi sinna, et täiesti salatikarpuna. Täiesti kohutav. Ja siis neil oli see juusturiiv ka veel. Jopp Antonio, ikka kuridi veidrad otsused sellele kompanil vahel. Aga vähemalt teevad midagi. Huvitav on vaadata, et selles mõttes kindlasti, kui mäng tuleb PC peal näiteks aasta hiljem, nagu nad praegu teevad umbes, praegu on vist 2 aastat vahet, või? Horizon Forbidden West oli 21. Vist küll. Ja nüüd see tuleb arvuti peale 2024, siis noh, plus miinus seal. Siis, eelmisel aastal oli see DLC. Siis lihtsalt inimesed nagu teevad double dipi ka, nagu on Rockstar oma GTA-ga näidanud, siis inimesed on nõus tegema ka 3-4 tippi, mis iganes see on, et 3-4 korda seda mängust ma, aga lihtsalt teab 3-4 Skyrim efekt või? Pro Skater 1+2 efekt minu jaoks. Ostsid 2 korda? 3. Oh, mina ostsin 2 korda. Ja, mul on ta PlayStation 5 peal... Minu PS4 peal originaalis, Xboxi peal ja Epicus. Steam ei ole veel ostnud. Mina ostsin Steam ja sellepärast, et saaks Steam Decki peal mängida. Switchi peal pole ka ostnud veel. Mina olen mõelnud ka Steami osta seda, sest see just iluti jõudis sinna ja nagu tahaks. Sest Epicus millegi pärast mul multiplayer selle tööta, ma ei tea miks, aga... Tehtsid Epicule rahad maksmata, jah? Ei tea. Sõmmest, et nagu ühes sa oled see, kes mängib seda mängu mitmik mängu pärast, mul oli lihtsalt see, et nagu come on, ta on ju handheld mängu, vaata. Et Epicus ma proovisin seda siis, kui sa oligi vist lurkid, kui sa saad ka selle Epic Gamesi peale panna, aga seal oli tootud välja, et mis mängud ei tööta läbi selle, siis üks oli see Tony Hawk Pro Skater. Ja siis kui ta tuli Steam, siis meil oli level 1 Discordi, shoutout level 1 Discordi, tulge kõik sinna. Seal on lahe. Siis seal ma küsisin, et noh, et kas peaks ostma, siis põhimõtteliselt, ma ei tea, 10 inimest kirjutas mulle, jah, võibolla see motiveerib neid ka tooma 3+4 välja. Ei tee. Ei tee või? Ei. See on põhimõtteliselt, mingi eelmisel aastal sai juba kõik viimased naelad sisse löödud ja asi nagu ei liigu. Miks see nii on? Sest see studio, kui ma ei eksi, siis see studio, kes tegi seda integreeriti uuesti kuhugi teisse studiosse mingit QA-d tegema, midagi siukest. Ja arvestades, et Actiblis nüüd tegi, mis 1900 inimest valandeti sealt, siis... Kes jõuab enam seda järge pidada, see on nii palju. Ma ei ole lugenud palju nagu selles gruppist inimestest sai kinga, aga näiteks üks minu lemmik studio Toys for Bob, kes tegi Spyrot ja Crashi ja kõik neid mänge, nemad said päris kõvasti ka, päris kõva lööki. Aga isegi siis, et ju see majanduse korukord, ma arvan, et see nüüd nagu 2-3 aastaga võiks ju paika loksuda, et mise ma näen, et see Tony Hawk Pro Skater 3+4 võiks olla siuke mäng, mis ka tegelikult ju müügi kontekstis mingisugustes Exceli tabelites võiks suhteliselt eesotsas olla. Kindlasti. Aga minu teada on projekt vähemalt pausil praegu. Okay. Ja see oli plaanis, ma tean,
aga mingi hetk oli uudised. Mm. Kõik. Jah, see mis Call of Duty teenib nii palju rohkem raha. Ja. Ja. No, teises mõttes nii pea kui Tony Hawk kuskile uule platformile tuleb, inimesed kohe hüppavad peale. Mitu, ma tean mitut inimest, kes kohe Steamis ostis selle, kui see tuli. Ja teie ostite mitu korda. Ja nii et võib-olla, kui me ostame seda piisavalt palju siis. Aga tegelikult on ju ka põnev fakt see, et see aasta suve olümpiamängudel on esimest korda rulatamine alana sees, medali alana. Mm-hmm. Ja... Millal see viimati olümpiamäng vaatsid? Ei mäleta, no, võtta, aga selles kontekstis, et meil just oli see üks olümpiakomiteega paneel arutelu, kus siis öeldi, et, jah, et, nagu, et see aasta nüüd siis kõndimine võetakse välja ja lisatakse siis break tants ja rulatamine. Siis ma küsisin, et, no, et kas saad ise sellest aru, et, no, et need on need alad, mis on nagu hiilgae käib 90-ates on, ja siis selle peale seal olümpiakomitee tüüp mul just ütles vastu, et jah, aga kõndimise hiilgae käib veel kaugemasse tulevikku või neviku. Et siis mõttes, et jah, et sorry, et me teame, et see on nagu 90-ate teema, aga antke mille andeks ja me ka proovime. Meil pole nagu midagi võtta. No. Et selles mõttes, et võib-olla nagu, noh, tegelikult ma ei näe. Võib-olla mingi taaselustatakse skateboardingut läbi selle rulatamist ja võib-olla Actiblis Microsoft saab sõnumit ja on lootust. Et mina kui Eesti üks suurimaid Tony Hawk'i mängude fänne, siis väga loodan muidugi. Aga hetkel vist 1+2 on mis meil on. Ja kui on huvi vaadata online, nagu eelmiste mängude puhul on tegelikult olemas üks mood, Thug Pro, mis on integreerinud kõik eelmiste mängude kaardid ka ühte mängu, ja kus töötab online ja kus on päris inimesed ka, mida mängitakse, nii et sa saad, kasutatakse siis Thug 2 põhi-engineit, põhimootorit ja sinna lihtsalt integreeriti kaardid Tony Hawk 1, 2, 3, 4 Underground 1 Wastelandist ja vist Tony Hawk Project 8 ka on inimesed lihtsalt teevad seda ulmelist tööd, nii et kui on huvi, siis tegelikult Thug Pro online lihtsalt googeldad ja seda saab mängida ka, aga noh, ainult online, et 1+2 on see, mis on ta on, ma ütleks, rohkem nagu lihtsam mängimiseks. Thug Pro on juba siuke, no, vanuritele, kes on kas kaua mänginud. Thug Pros on see, et sa saad... Et mis see uuendus oli, mis 1+2 tõi sisse, et sa saad rämbist alla sõites manuaali minna või? Kas originaalis sai või ei saanud? See Tony Hawk 3 tõi selle, et sa hüppad rambist üles, lähed alla, teed reverti ja siis saad minna manuaali. Ja et see nagu originaalis 1+2 ei olnud, ühes ja kahes ei ühes olnud. Seda kindlasti ühes, ei olnud, teises minu meelest ei olnud. Mäleta. Sest et tegelikult see üks kindel mehaanik oli see, mis 1+2 vist ei olnud ja tõesti minu meelest alates kolmandas. Aga näh, seda nad tõid sisse 1+2 kolmandast. Ma mõtlen, et kas seal sellest Thug Pros on see? Jaa, seal on kõik, seal on wall planted, seal on wall riding, seal saab rulat kätte võtta, ringi joosta, seal on kõik nagu mängumehaanikad. Nad isegi võtsid, kui meeksi, siis nad võtsid füüsikat esimesest undergroundist. Okay. Kus sa wall, seda seina tõuke teed. Nad võtsid füüsikat esimesest undergroundist ja panid selle füüsika teise undergroundi ja siis sul on toggle kuskil sätetes, et sa saad valida, kas sa tahad kasutada seda füüsikat esimesest undergroundist okay. või teisest undergroundist. Nii, Tony Hawk Pro Skater 2 tutvustas manuaale. Esimeses pold manuaali. Wow. Nii, vaatame, mis me kolm ütleb meile. Tema tõi siis seda reverti ja... Kurta ka see, kui see manuaali ei ole, siis nagu... Siis on ikka sitaks raske ju need kombosid asjad. Revert oli jah, kolmandas. Nii. Sequel. Tony Hawk's Pro Skater 4. Mida sina tegid? Parim mäng. Bla, bla, bla. Minu arust. Neljas on parima füüsikaga. Kas on bla, bla, bla. Kratika peab hakkama... Spine transfer. Et sa hüppad ühest rambist. Teise. Teise.
niimoodi see oli neljandas. Jah. Viiendas oli see, et sa saad rula kätte võtta ja sa said seinatuuke teha. Aga 1+2 on ju kõik need asjad olemas välja arvatud rula kätte võtmine. Kus juures seinatuuked olid vist ka, jah. Kus sa hüppad vastu seina ja siis... Ja tõukab sealt ära. Ja on küll, jah. Siis 3+4 tookski lihtsalt kõik kaardid. Kui me eksi... That's what we want. Tegelikult, kui me eksi, üks tüüp on olemas YouTubes, kes võttis Thug Pro kaardid ja pani ta Tony Hawk 1+2. Et sinna saab sisse modida need kaardid eelmistest mängudest ja saab neid mängida. Nii et lõpuks jälle see kogukond, see Tony Hawki kogukond teeb rohkem kui Activision Blizzard ise ja lihtsalt nad ise ehitavad seda 3+4. Ma ei ole süvenenud, kui me eksi, siis see on praegu nagu protsessis kogu see värk, see uute tasemete. See eks teitsed uus olete 1+2 natuke nagu pruks modida. Ja võt siis. Liigume edasi Xboxi uudis, et oi jeesus, seda oli päris palju. Siin Phil Spencer on vahepeal öelnud, et füüsilise meedia kadumine ei ole nagu nende strateegia Xboxi ajal, aga lihtsalt, et see on nii-öelda tagasi siis sellele, mida nagu nende kasutajate baas teeb, ehk siis nagu suurem osa ostab digitaalselt mänge. Eks näis on vastus sellele. Ja uutest konsoolidest veel Switch 2 väidetavalt pidi ilmuma sel aastal, ilmub 2025 väidetavalt. Eks näis. Siin leidsin sellise asja, et keegi oli enda PlayStation portali ära häkkinud ja jooksutab seal PSP mänge offline'is, mis on päris hea. Wow, see kõlab tuusalt. See on päris lahe, jah. Tahaks mängida PSP peal, mulle kunagi meeldis Miami Vice, see on see filmil põhinev mäng, aga see oli jumala tuus tegelikult. Sa mõtled, palju seal selles portabalis siis sisemälu on? Ma pein just selle kinni. Oh, fuck. Või miks tal üldse sisemälu on? Sest kuskil see operatsioonisüsteemi peab olema. Kas oli mingi 16 giga või? Hästi vähe oli. Ja see protsessor, mis on sees, see ka nagu väga, väga tugev ei ole. Et vist nagu Dolphini näiteks ta vist ei jooksuta. Aga kindlasti kõik PS2 võibolla ja kõik, mis ennem PS2 kindlasti jooksutaks ära. Üliäge, kui seda saaks. See maksab kuskil 200. Portal või? Jah. MSRP, USA dollarites on siis 2 sotti, meil ta on mingi 240. 248 siis, jah. Pane 3 lihtsalt ära, ma ei tea. Ma ei tea, ma ütles kuskil. Kui tuleks mingi Vita 2, oletame, kui palju maksaks Vita 2? Liiga palju. Kindlasti 350 pluss. Aga Speed 1 isegi maksis nii palju, jah. Vist oli. Et igal juhul, see on jälle Steam Deckile selles mõttes sarnane, et sa ostad portali ja kui viitsid tegeleda, siis saaks seda häkkida, saaks sinna panna siin mingid Nintendo vanad mängud, PlayStation 1, mingid klassikad. Aga sellise vahega, et Steam Deck on mõeldud selle jaoks. Aga jah. Aga Steam Deck on see eest, kui see sulle pähe kukub, siis on nagu veits teine lugu. 6 giga, jah. 6 giga, okei. Jah, SD kaardis, 6. Slash SD kaard. Okei, siis on ikka vähe, jah. Kus sulle eile panin portali tööle, mängisin natukene Suicide Squadi ja siis vaatasin, et okei, seda peab ikka suure ekraani peal kogema, et ma tahan teada, mis nagu seal, mida nad räägivad ja kuidas see natukene seda lugu, mis seal on, et kuidas see edas läheb. Ja Silent Hill Short Message panin ka uuesti tööle natukene. Vaatasin, kurat, selle peal on isegi päris huvitav seda mängida. Ma too ükskord mulle, ma tahan pildistada seda. Saab teha klippi, kas läheb tööle, kui on kodus PlayStation, aga portal on kaasas. Kui on wifi ühendus, siis ma arvan, see lääg oleks päris tuntav. See on nii seinas sein on need muljed. See on nagu hämmastav, kuivõrd bipolaarne see värk on.
Siia lõppu veel ka natukene tiiserit täna ilmuva puhata ja mängi või noh, täna toimuva puhata ja mängida podcasti livestreami jaoks. Kindlasti räägitakse Elden Ringi DLC Shadow of Territory gameplayst, mida siin peale meie saate salvestust tutvustati ja Nintendo Partner Directist, mis samuti toimub peale seda, kui me oleme saadet salvestanud. Puhata ja mängida .ee on tõenäoliselt aadress, kus te seda. Ma lihtsalt tahtsin öelda, mida, millest me ei räägi, mis jääb meie saatest välja. Siia lõppu pisikene test, kui hästi teate kohaliku kõmu. Olen siin leidnud viis uudist. Kes on PHS? PHS, PSA. Olen siin leidnud mõned kõmu uudised. Ma tahan teada, kas te teate, millest need räägivad ja mis on puudu ja mida iganes. Ühe sõnaga. Alustame sellest. Keegi on vahepeal saatele sisukorda teinud. Jaa. Oli vaja värskust miski pärast teatud põhjustel. Õhtulehes ilmus artikkel, see oli 19. veebruar. Tohoh, Eesti laulu võidulu sõnades tuleb enne Eurovisiooni muudatus teha. Mis on see muudatus? Mis on leisi krõpsud? Jep. See asendatakse päts leiba. Mm-hmm. Ja miks? Sest et sa ei tohi kasutada loos päris brände asju, sest et see on reklaam. No, reklaam. Kes boonuspunkt, kes veel peab muutma asju? Windows 95. Windows 95 mees. Sorry, järgmise saad sina vastata. Ma arvatavasti ei saa, sest see on sellele vastus ma teadsin. Nice. Kiiruse peale, see on muidu hea. Elu 24 pealkiri 20 veebruar. Kahju on hiiglaslik. Hispaanias lasi kurja tegija 60 000 tühik põrandale. Mis tühik alla käib sinna? Hispaanias. Mm-hmm. Veini või? Liitrit veini. Juustu. Liitrit veini on õige vastus, jah. 60 000 liitrit veini hästi põrandale. Ma ütlesin puusalt lihtsalt, mis on see, mis nagu eestlased likkima paneb. Tundmatu isik tungis 18. veebruari varahommikul Hispaania veinitehasesse, aga mitte selleks, et varastada mõni pudel või nautida koha peal veini. Mm-mm. Lihtsalt keeras kraani lahti mingil suurel tünnil. Reits vend. Jobi. Suht, see on suht jobi. Nagu. Suht jobi vend, jah. Nii. Võtame selle. PSH sõbrannad tegid skandaalitarile kingituse, mis pakkus naljahamastele palju tööd. Mis see kingitus oli? Millal see kingitus tehti? Artikkel ilmus 20. veebruar. Aga möödunud nädalal jagas Brigitte Susanne Hunt ühismeedias videot, kuidas lähedased sõbrannad teda läbimõeldud kingiga üllatasid. Isiklik kontsert Marko Tasaselt. Päris hea pakkumine. Ja. Tööleping. Nimelt printisid sõbrannad välja 2007. aasta võlaõigusseaduse, mis oli köidetud suure roosa kiirköiti vahele. Uhket mappi kaunistasid ka kassikleepsud. Miks see 2007? Ma ei tea. 12 aastat vana versioon, kus ju on juba esimesest paragrafist kolm lõiget puudu, öeldakse. Mis seal oli siis mingi, et sõbrannad tuletavad, et meile kuule, et sa paks pole tööl käinud ammu, et maksa võlge ära vaata. Oi, jah. Nii. Nii, vaatame, mis seal siin veel oli. Elu 24 vahendas 10. veebruaril, et Brigitte avaldas oma blogis PSA summa, mida Delfi meedia temalt fotode loata kasutamise eest nõuab. Kaks küsimust. Kui suur oli see summa ja mida see summa tegelikult tähendas? 8 tonni ja see tegelikkuses tähendas tema õigusabi kulusid, mida tal kohtus käimise alla läheb hetkese seisuga. Mhm. Täpselt nii oli, jah. Huvitav, kes on artikli autor. Andre Allas, oi. Oi, jah. Loodan siiralt, et me elukaas on ei kuule seda saada. No mis teha laia silmaringiga noor mees, no? Jaa. Sotsiaalmeedia, see on viimane uudis, on... ka siuke 20 veebruar. Kõik on eilselt elu 24-kad. Sotsiaalmeedia platformil Reddit jagati kuvatõmmis Suurbritanniast pärit tõsielugu mööda Jack Starist ning uuriti, kas tõesti kannab Steve-O Eesti Vabariik 100 logoga pusa. Mis logoga oli tegemist?
tegelikult? Ma ei tea, tõesti ei tea. Eile ei lugenud uudised, ma jõudsin eile koju. mis oleks logo, mis on, mis sarnaneb Eesti sajale? Aga see oli see... see kriips ja kaks rõngast. See oligi mingi emotikon. Emoji. emotikon, jah. Emoji. Mm-hmm. See oli tõsise näoga emoji. Amazon. Plan B on see. See on rula firma või? On küll, jah. See on Plan B skateboard, see neil on võrdlemisi sarnane, neil on selline, noh, mis ta on, see tulp, aga Eesti seda on siis natuke nevatas. See on nagu rula ja siis on kaks jalga. Ja see on nagu B. Need on rattud, mitte jalga. Kaks jalga. Kaks laba jalga lihtsalt. Rula jalgadega. Aga jah, selline. See on nagu rulataja, vaata, rulataja bänd. Selline oli väike teadmiste test. Kes võttis? Andri on rets kõmu hull. PSH teadlane. Ma teen tegelikult tööd ka. Ma eeldan, et sina kandideerisid PSH blogisse sinna kõmu nurka kirjutama. Sinna sai kandideerida. Jah. Ta otsis inimesi. Et lubas, et see saab olema mingi... See email on ka olemas. Ei, kõik on leitud juba. Sa oled hiljaks jäänud. Sa oled ammu juba maha jäänud sellest rongist. Aga võt. Mis ta lubas sulle lausa poolele? Lubas, et see saab olema mingi portaal, kus on mingi fit life ja mood ja sõike teadlikus igasuguse hea asja puhul. Ja siis seal kuskil kui mingi gossip nurka. Mu elukaaslane vaatab uuesti seda Gossip Girli praegu. Ja siis see on nagu selline mõnus asi, mis ta paab õhtul käima, siis hakkab oma asju tegema, sest et on seda mingi kolm korda läbi näinud, enne kui ma jää ei ole. Ja siis see on siis, et see on selline nii lahe, selline 2008-2010, selline, et nagu, et tuleb sotsiaalmeedia, et esimesed telefonid, mis pildistavad ja siis seal on mingi lõpuhooajad. Ja küberkiusamine. Kus on siis nagu jõudnud sellesse punkti, kus nagu, et tegelikult nagu meediat ei tarbitagi enam, et tegelikult nagu mingid reklaami ja rahad kujuvad kokku ja siis seal mingid suured mingi New Yorki kõmu elu mingi portaalid kukuvad kokku ja siis me oleme Eestis 2024, kus PSH teeb oma kõmu portaali. Hakkab sinna reklaami müüma. Võt siis. Tsuksed lood. Selline saade. Loodame, et see kord salvestas ära. Kui te seda kuulsite ja nägite, siis salvestas. Kohtume järgmisel nädalal. Tšau. Tšau. Tšau.